Pan fyddwch yn cyrraedd yr orsaf bleidleisio i bleidleisio, bydd aelod o staff yn gofyn i chi am eich enw a'ch cyfeiriad yn gyntaf. Mae hyn mwyn iddynt allu dod o hyd i chi ar y gofrestr etholiadol. Os yw hwn yn etholiad lle mae angen ID ffotograffig, byddant wedyn yn gofyn am eich ID ffotograffig. Bydd ardal breifat ar gael mwyn i chi allu dewis dangos eich ID ffotograffig yn breifat os dymunwch. Gallai hon fod yn ystafell ar wahân, neu'n ardal sydd wedi ei gwahanu gan sgrin breifatrwydd. Os ydych chi'n gwisgo gorchudd wyneb fel fel, neu fwgwd am resymau meddygol, bydd angen i chi ei dynnu tra bod eich ID ffotograffig yn cael ei wirio. Gallir wneud hyn yn breifat os yw'n well gennych. Dylai bod drych ar gael eich galluogi i'w roi yn ôl yn ei le yn syth ar ôl eich ID ffotograffig gael ei wirio. Os byddai'n well gennych dynnu eich mwgwd y tu allan, neu os byddech yn teimlo'n fwy cyfforddus yn tynnu gorchudd wyneb gydag aelod benywaidd o staff, efallai y bydd staff yr orsaf bleidleisio yn gallu trefnu hyn. Gofynnwch. Nid oes angen i staff wirio'r marcio rhywedd, cyfeiriad na chenedligrwydd ar eich ID ffotograffig. Nid yw eich ID ffotograffig yn cael ei wirio at unrhyw ddiben arall ydy hwnt i gadarnhau pwy ydych chi yn yr orsaf bleidleisio. Ar ôl iddynt wirio eich ID ffotograffig a'i bod yn hapus ei fod yn derbyniol, byddant yn rhoi eich papur pleidleisio i chi ac yn eich cyfeirio i'w gwblhau mewn bwth pleidleisio fel arfer. I gael rhagor o fanylion, ewch i electoralcommission.org.uk/ec/pleidleisio-ac-etholiadau/ID-pleidleisiwr.